Mandarin sehari-hari, kami belajar bahasa Mandarin setiap hari. Selamat datang di Bahasa Mandarin Sehari-Hari. Saya adalah teman kalian, Yan Lao Shi. Ketika kalian makan di luar bersama teman, bagaimana caranya memilih restoran yang cocok? Zhou, kita pergi makan. 好啊, 你喜欢中餐还是西餐? 我喜欢中餐。 你喜欢吃甜点的还是咸点的? 我喜欢吃辣的。 我们去吃川菜怎么样? 学校东门有一家川菜馆, 那儿的菜很好吃。 太好了, 我还没去过那家饭馆, 正好尝尝。 Zhou, 我们出去吃吧。 好啊, 你喜欢中餐还是西餐? 我喜欢中餐。 你喜欢吃甜点的还是咸点的? 我喜欢吃辣的。 我们去吃川菜怎么样? 学校东门有一家川菜馆, 那儿的菜很好吃。 太好了, 我还没去过那家饭馆, 正好尝尝。 Melalui percakapan tadi, kita bisa melihat teman Kairu ingin makan di luar bersama Kairu, tapi tidak tahu Kairu suka makan apa, maka bisa bertanya, Ni xihuan zhongcan hai shi xicán? Hari ini kita akan belajar. Wo mei qu guo na jia fanguan. Hai shi. Dalam kalimat tanya menyatakan pilihan. Mari ucapkan bersama, lao shi. Ni shi xue sheng hai shi lao shi? 你要这个还是那个? 你喝茶、牛奶还是咖啡? Teman, Kairu juga ingin tahu Kairu 喜欢吃甜的还是咸的? Kata sifat tambah de setara dengan sebuah kata benda. Arti di sini adalah makanan manis, makanan asin. Kalau kata benda di belakang sudah diketahui oleh kedua pembicara, maka bisa dihilangkan. Contoh, ketika memberi apel, boleh berkata, 我要红的,不要绿的. Tidak perlu berkata, 我要红的苹果,不要绿的苹果. Penjual juga bisa bertanya, 你要大的还是小的? Kita bisa menjawab, 我要便宜的. Teman, Kairu menyarankan untuk pergi ke restoran makanan Sichuan. Kairu bilang dia belum pernah ke sana. Kata kerja tambah. Di sini menunjukkan hal seperti ini pernah terjadi di masa lalu. Bentuk negatifnya adalah, 没. Tambah kata kerja, tambah. 过. Misalnya bilang, 我去过北京. 我学过一年汉语, 他没听过京剧. Kamu tambah kata kerja tambah, 过吗? Sering digunakan untuk menanyakan pengalaman orang lain. Contoh, 你吃过中国菜吗? 你来过天津吗? 你吃过中国菜吗? 你来过天津吗? Mari kita rangkum bersama pola kalimat penting yang baru kita pelajari. A 还是 B? 你学汉语还是英语? 你喝什么? 咖啡还是水? Kata sifat tambah de. 这个菜是甜的还是辣的? 我要大的,不要小的. Kata kerja tambah, 过. Bentuk negatifnya adalah, 没. Tambah kata kerja, tambah, 过. 你去过北京吗? 我去过. 我没去过. Apakah kalian sudah mengerti? Setelah pelajaran ini, jangan lupa untuk mengulang kembali ya.
bahasa Mandarin sehari-hari, kami belajar bahasa Mandarin setiap hari. Pelajaran hari ini sampai di sini. Sampai jumpa, teman-teman.